Simna Vidansabhani Mafia Gundara Khorjlai TV no bui tabo Khwai Hospital o khlaijak bokhorok phatri bukha ano bwthana hnai naisingjak arpore ang sogilia ang line gari bai thangmani jora tei o ani driver ni rono hwnkhe yasikaini baire rikha tei bokhorogo bui tabuk CT scan rok khainangnai belai bini obostha kahil an driver ni te Hojlai TV ni khai mobile rok bokhogoi khitar hobai kha tabuk social media o belai khe viral langjak khoroksa media bujak hinai abo a media channel ni bumung khe Hojlai TV hinai a channel ni owner belai khe bujak hinai singkok mankha Simna constituency ni under hamjago a tini bujangmani location tangui bo bujangnan nangkha hingkhe sing cherry naima pore saimangkha bo o tabuk je auto bagui tongnai Dr. Biswajit ni logi tongwinai bo bini news rokno kaham khainai kokpiru hinai bujakmani koktoma miyao kaisa location hingkhe Simna MLA Biswaketu ni area o hingkhe aro tamung laikha ang norokno bebungno kaham khe sukrubui saikhnarno bujinai jatkhe aro kaisa lama hamya tongmani amobo just sir MLA Biswaketu ni nokbai just 1 kilometer hachalopo hingkhe aro Dr. Biswajit Debarma tabuk je auto bagui tongnai hwngnai bo khobor manwinai aro bini construction kam start khairika haita haini bagui a je Hojlai TV tini je bujangnai yabo bini a Hojlai TV channel o ama haini sikha thiko ani kulugu nani dinaro botam hani post khaika bini YouTube channel o news channel o ama hakiti sama bagui MLA Biswaketu ni nokbai just 1 kilometer si nainai abo haini bagui nai bui sajak yangnai bongna area ni borok sajak yangnai tini a je Hojlai TV ni tamjan bumung hingkhe Uma Shankar Dehan bo bujangmani koktoma tarmane bono bunai rok hingkhe uansukna sini sar MLA Biswaketu ni area o phaise bo aswk ama hairok khe khaitong hinai haini bagui ni sajak yangnai je news coverage khainai bujakhana ama haita ama haimani kokta bo